Helo, blant! Mae Dewin wedi dod i weld ei ffrindiau yng nghylch Meithrin Trelech heddiw. Ww, bocsys wyau. Be fydden nhw'n wneud efo rhain? O, mae hi'n ddiwrnod braf. Mae'r plant yn newid eu sgidiau. Mae pawb yn mynd am dro i'r goedwig. Reit de, ni'n mynd i fynd i'r goedwig ac ni'n mynd i chwilio am rhywbeth sydd yn brown, rhywbeth sydd yn las, rhywbeth sydd yn felyn, rhywbeth sydd yn wyn, rhywbeth sy'n binc, A rhywbeth sydd yn? Yn wyrdd. Da iawn. O, hyfryd. Dyna dasg llawn hwyl. Chwilio am flodau o bob lliw yn y goedwig. Wyt ti'n gallu gweld lliw glas yn y goedwig? Gwych! Blodyn glas! Mae'r blodyn yn las. Wyt ti'n gallu gweld lliw melyn yn y goedwig? O, da iawn ti! Blodyn melyn! Mae'r blodyn yn felyn. Wyt ti'n gallu gweld lliw brown yn y goedwig? Lliw brown. Mae'r brigyn yn frown. Wyt ti'n gallu gweld lliw gwyrdd yn y goedwig? Lliw gwyrdd. Da iawn ti! Mae'r ddeilen yn wyrdd. Da iawn chi, blant! Rydych chi wedi gweld yr holl liwiau yn y goedwig. Ac mae pawb wedi cael amser braf yn mynd am dro yn yr awyr iach. Mae'r plant yn mynd i glywed am y tro aeth Dewin a phlant y Cylch Meithrin i'r goedwig. Wyt ti am glywed stori ffrindiau'r goedwig? Tyd yn ôl i'w chlywed hi gyda ni ar Dewin a Doti.